Сӕрды уӕлдай зӕрдӕмӕдзӕугӕ уавӕртӕ аулӕфынӕн вӕййы Фыййагдоны. Уырдӕм сӕхи ӕрмӕст цӕгатирыстойнӕгтӕ не лвасынц, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы уазджытӕ дӕр. Уӕвгӕ ма дзы кӕд къахӕвӕрӕн уа, уӕд. А-фӕстаг рӕстӕг бирӕты сӕ Хуыцауы хай комы мӕлдзгуыты къубаккау коттеджтӕ аразыныл скодта. Уыдон та ӕрдзы аивдзинад халынц. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у, Мӕскуыйӕ цы архитектор ссыди, уый дӕр. Фӕнд кӕны комы аивдзинадыл бӕстонӕй бакусын. Уый тыххӕй сарӕзтой семинар. Йӕ фӕлгӕты специалисттӕ радзырдтой, цы хъуыдытӕ сӕм ис, уый тыххӕй. Базыдтой сӕ нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Екатерина Гондрабора Ирыстоны фыццаг хатт нӕй. Дохтырты амынддзинадмӕ гӕсгӕ ӕрбафтыд. Арвыстой-иу ӕй Куырттаты коммӕ, цӕмӕй йе нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕна. Чызджы зӕрдӕмӕ ацы ран тынг цыдис. Ӕрмӕст иу чысыл хъынцъым кодта, атезгъо кӕнынӕн дзы бынӕттӕ фаг кӕй нӕй, ууыл. Екатеринӕ йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ у архитектор ӕмӕ культуролог. Иуварсӕй кӕса ахӕм уавӕрмӕ, уый йӕ зӕрдӕ нӕ бакуымдта. Ӕрхъуыды кодта поселочы фӕлыстыл бакусын. Райдыдта уал семинар саразынӕй. Когда я гуляла, я вдруг поняла, что... Мӕхи ирхӕфсгӕйӕ мӕм бахъардта, иннӕ курортимӕ абаргӕйӕ дзы зӕрдӕйӕн ӕхсызгон бынӕттӕ фаг кӕй нӕй. Нӕй дзы къахвӕндӕгтӕ, ӕрбацӕуӕг адӕмӕн сӕ бон ком хуыздӕр базонын кӕй руаджы у, ахӕмтӕ. Мӕхицӕй йӕ зонын. Уӕвгӕ, цыфӕнды ӕнтыстджын проект дӕр райдайы хи дӕнцӕгтӕй. Ныр семинар архайынмӕ ӕрбахуыдта канд ирыстойнаг архитекторты нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуыйӕ дӕр. Нырыккон аивады центры директор Тебиаты Галинӕимӕ фӕдзырдтой архитекторы дӕсныйад чи райсдзӕн а дыууӕ боны, уыдонмӕ дӕр. Семинары архайджытӕ комавналӕнтӕ иртасгӕ уайтагъд сӕхи цӕлхдуртыл скъуырдтой. Адӕмы быроны ма арӕзтадон фӕлхӕртты обӕуттӕм иунӕг турист дӕр йӕ ных нӕ сараздзӕн. Ӕмӕ ма канд уый куы тыхсын кӕнид адӕмы. Ком райдианӕй кӕронмӕ байдзаг ис амӕй-ай кърамы рудӕр цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ дуканитӕй. Хӕхбӕсты цастӕ фидауынц, стӕй уӕвгӕ дӕр фидауынц, уый дыууӕйыл у. Уӕдӕ закъон фехалын дӕр цӕстфӕныкъуылынӕй уӕлдай бирӕтӕн нӕу. Ӕппӕт уыдӕттыл семинары архайджытӕ ныхас кодтой поселочы администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ. Сӕ сагъӕстӕ фӕнысан кодтой, нырма ӕвдисӕн цы хорздзинӕдтӕн стӕм, уыдон рӕстӕджы тарфы куы аныгъуылой, зӕгъгӕ. Влезть в такую красоту. Нӕ йӕ ӕмбарын, ахӕм ӕрдзон рӕсугъддзинӕдтыл ма адӕймаджы къухы фӕд цӕмӕн хъӕуы. Мӕнӕ зӕгъӕм мӕ фӕстӕ. Уӕвгӕ, ӕнӕхъӕн ком ахӕм уавӕр ис. Поселокмӕ куы рбахӕццӕ кӕнай, уӕд раст цыма хӕдзӕрттӕ нӕ, фӕлӕ бырон кӕритӕ уыныс, афтӕ зыны адӕймагмӕ. Кӕй куыд фӕнды, афтӕ хӕрдмӕ ныззилы йӕ арӕзтад. Стӕй уыдӕттӕ канд ам нӕ цӕуынц, Дзӕуджыхъӕуы ввахс Гӕмӕххохы цур дӕр афтӕ, ницуал дзы ныууагътой ӕнӕвдӕлдӕй. Семинар фӕцис, фӕлӕ архитектортӕ цы уынаффӕтӕ рахастой, уыдон сӕххӕст кӕныныл ныр хъуамӕ бакусой. Цы бӕлвырд фӕндтӕ сӕм фӕзына, уыдон рахӕсдзысты адӕмы размӕ. Фылдӕр кӕуыл схъӕлӕс кӕной, уый амбулдзӕн ӕмӕ йыл райдайдзысты кусын. Бацархайдзысты, цӕмӕй гӕххӕттыл ма баззайа. Ӕрмӕст канд сӕхи тыхтӕй ницы бакӕндзысты, ӕхцайӕ сӕм исчи куы нӕ фӕкӕса, уӕд. Фиййагдоны поселок бынтон ӕнӕрхъуыдыйӕ ныууадзын, уый фидӕны фӕлтӕртӕ нӕдӕр ӕмбаргӕ бакӕндзысты, нӕдӕр хатыр. Хъулаты Юрий, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.